dan holong ni rohana na totong mangalehon hahipah son dihita di harion ima perayaan Natal toga sirait borubere ibebere yang ada di Arengka sekitarna. Neng masuk mahita amang inang songon tema Natal ta pada malam hari ini debata ro lau paluahon hita na tertulis di Matius sada ayat 20 sada sampai 24. Subtema Kristus naung gabe paluahon hita asap ma saluhut na hita gabe sibuan haluaon di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni pungyata. Prosesi akan segera memasuki ibadah pada saat ini. Hadirin kami mohon untuk bangkit berdiri. Salib. Kita menyambut salib Kristus yang memasuki ibadah Natal hari ini. Salib adalah tanda kasih Tuhan yang sempurna bagi umat-umatnya. Kiranya melalui prosesi ini hati kita diarahkan kepada Yesus, sumber damai dan sukacita Natal. Bible. Pada mulanya Allah berfirman, firman itu bersama-sama dengan Allah, dan firman itu adalah Allah. Segala sesuatu dijadikan oleh Dia, dan tanpa Dia tidak ada suatu pun yang telah jadi dari segala yang telah dijadikan. Natal bukan hanya tentang perayaan, tetapi tentang penggenapan janji Allah bagi umat manusia. Lilin, maka Yesus berkata pula kepada orang banyak, katanya, "Akulah terang dunia. Barang siapa mengikuti aku, ia tidak akan berjalan dalam kegelapan, melainkan ia akan mempunyai terang hidup."
dina pagala lilinon hita songon naung adong di Jolo marede mahita sian bukede nomor 600 or 16 Hudul ulinai Maruas. di Borngin Nabadia. Hadirin kami mohon untuk duduk. Di Borngin Nabadia, dobi langsin. Di Borngin busi palua di Pagaga dan di Betlemi. Orivino, Maria sonda itu Shalom Marita, Amang Inang. Kita nang memasuki ibadah, sebelum memasuki ibadah, martangyang Nahoma di bagas arwah tabe, martangyang mahita. Amin. Huriani tuata, ama ina haanggi binaribut, anggota ni punguan Raja Toga Sirait, Boro Biere, Dot Ibebere, sektor Arengka Panam Nahumaliang na, nang sude na pungu di bagas joroon, tama dohita marlas ni roha di tikion, ala di patau tuata ihita mamestahon Natal, ima hatutubuni Yesus tuatai.
nangpe godang parikilon nata adopi di partikyanon. Tamadu tutu mandok moliate godang hita tutu hata pardenggan basai. Namar suru anakna nasasadai gabe hanguluata. Dada ala dijauh di tuata manang ala ni denggan ni parangita. Alai ala tung ala asidot holong nas sambing jolma pardosa. Atong tajakoma harorona nama ngaleon haluaodi dihita laos pinasaat matuhita salutna selamat Natal ma dihita. Tutu dihita sude anggota ni penguatan Raja Toga Sirai boru bere ibe bere sektor Arengka Panamo. Atong las marohata tahu basi marohata lau marsaor do tuata marende mahita sian bukende nomor 57 ayat 1 dot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapo langit dohot tanoon. Amen. Molotung adong apo-apo mar hite-hite Kristus dohot soso-soso holong ni roha dohot parsauran ni tondi, dang taluk dohot asin ni roha, tajakon mai marroha mauliate. Kamu mal halalas ni rohakon, sada ma parohahon hamu, sada ma holongan muna, saroha sa pikiran mahamu. Unang mamardikan-dikan holong ni rohamuna, manang marhasangapon na rumat, alay siyan toruk ni rohamuna bema, rajumi hamu, dongan muna sumurung siyan diri muna. Songon parohan ni Kristus Yesus ma parohahon muna. Haleluya, martang yang maita. Ali amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Betlehem, sae pinuji maguar muda madiai, ala nam litikir ho hami bangsong. Di togu-togu ho do hami sian hahulumon, tu hati urun, jala di padomu do hami na holang hian siako, gabe saor musedoto, go halalas ni roha do hami, ala nii. Saya jalo hamoleteo ni rohanami, naung tinopotmu, mar hite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tunglongang situtudo tuturohanami ale Jehovah, di sude pambahinan mi di hami. Marede mahita siya nomor 560 siya, ayat sada habisoma tabege jamita.
asini rohama dihamu doho dame nasian debata ama doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus horas madita salutna. Shalom. Marlas ni rohado hita dia pala bornginon ima natahalason di parsorata di partikionon di namar pungu hita lumobi madi hamu ima keluarga besar punguan Raja Toga Sirait Boru Bere Dot Ibe Bere Nadong di Areng Kapanam sekitarna disingkap mai si Arpan itu teh ido au saya suku-suku do parjolunai ala dido amang situa munte tiki amang mabah marjamita di punguan si Arpan enak bah hampir mirip do au si Irpan niku punguanon si Arpan jalan akipe maka tahatai hami do amang padita sinaga diri puamangi do memang sebuah organisasion itu kan organisasi manang lembaga masyarakat si Arpan ternyata daw ngamang niku punguan Sirait don bayi don na usuku manakin tu amang situ Hutagalung do tay si Arpanon Sirait Arengka Panam mantap pikirku itu au si Irpan hamu si Arpan berarti nama hamarangi do hita di bagasa Tuhan ya men iya. Las maruhata manginang di parpunga tahun di perayaan Natal di Bornginoon hatani debata nanaing mamukuli hita khobar tu tema do subtema ima natar surat di Evangelium Matius bidusada ayat 20 sada sahrodi ayat 24 Ujahama di bagasan bahasa Indonesia. Matius pasal 1 ayat 21 sampai ayat 24. Ia akan melahirkan anak laki-laki dan engkau akan menamakan dia Yesus. Karena dialah yang akan menyelamatkan umatnya dari dosa mereka. Hal itu terjadi supaya genaplah yang difirmankan Tuhan oleh Nabi. Sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki, dan mereka akan menamakan dia Immanuel, yang berarti Allah menyertai kita. Sesudah bangun dari tidurnya, Yusuf berbuat seperti yang diperintahkan malaikat Tuhan itu kepadanya. Ia mengambil Maria sebagai istrinya. Demikianlah firman Tuhan. Amanginang lumobima pungon Sirait namar pungu di Bornginon molo di suku Tuhamu piga porsem mahita piga porsem mahamu mangapil liturgi munai mar liturgi daun kamu kan itu teh mar liturgi daun minangkan piga porsem masya kamu na mangapil liturgi muna macaro itu memang sotung do tutu saya taulahon saya ta pestahon saya ta rayahon pesta perayaan Natal ya ulu doon sa keluarga ulu 10 hari limar Natal begitu kan tabereng majo
ngamar Natal di gereja songon di huriaon mar Natal do ama ido tahe mar Natal musedo ina mar Natal do wek piga wek manang piga sektor mar Natal musedo aka punguan kor deba songon dong aku nabaga na siamukon holani ngatulu mar Natal do piga akadongan parsau tahun opat mar Natal do punguan kor ya songon nahudok nakin adong musido binigi kelompok arisan pe mar Natal do kelompok julu kan songon nang hea hudokon asing musedon tulu ni huton ni naton julu na 5 juta julu na 10 juta julu na 50 juta tulu ca aris aha mar Natal holani nga piga pitu apalapas do detong ala amangon ne kan mar Natal do aka marga niba marga ni hula niba songon namang utagalungon itu kan perda nama marageda atar ngalido na kita ngaku amang padita ala di jolo niya kahula-hulay ni namangon nakin itu kan marga niba marga ni hula-hula niba marga ni tulang ni hula-hula niba opat berarti 3 mamang natutua 10 seda hape nakin hurokon 10 buah sama iko 10 seda ala seda naik nga mengkhianat si Judas 10 dua hiadi gak bisa 10 seda 5 sotung do tutu taulahon olo 1 10 seda tak do hoti Natal alenang gosada so taboto so taingot akal liturgi nata tahatahoni sotung do tutu taulahon olo 1 10 seda Natal alay nang gusada so taboto ipola di namar Natali nang gusada swadong nabuy taapil sada ayak pe di Natali dang dabot hita ipolana holan uram-uram nado tabo to tahi uram-uram ido kan unang do tutu holan uram-uram na dapot hita dikina daw nata memang adong dodongan holan uram-uram ni pedapot na nga apalah lasir rohana wah deburu bah uram-uram na ini na kan dang dapot na di pestai holan uram-uram na dapot nga las rohana so tungdo holan uram-uram na natarapot di natalon ale memang molo tahatai uram-uram na do deki ulu do liling sada punguan makatai dang taringot tu dikina taringot tu ado taringot tu uram-uram na dang intina dihatai ale uram-uram na do dihatai dang dikina na songo dia uram-uram na do pitor dihatai na dia mai soal nuansa baru tutu punguan siraiton marsoal wamu alani nuansa daong ya nuansa ungu manuai ngati ya kan nuansa ungu itu adalah simbol kerajaan simbol kemewahan ya molo simbol kerajaan do na ungon na dipakai kainaton dominan baikon songoni manang rohamuna simbol kemewahan simbol penghormatan ima ungu ya. Asing ni nuansa say liling do marapot punguan makatay uram-uram na ahamamuse asing ni nuansa konsumsi kan ati amang panitia nami itu kan wado liling do punguan siraiton arong do konsumsi non
So tong nihatanan non uram-uram na konsumsi nati ya so adong konsumsi. Ale nang pedang adong konsumsi dang mangorui las nyerohata. Adong damang. Mangado. Mangatusi. Ya. Liling motongon makatai konsumsi. Ahama. Dik jagal mak dang be. Ngaka nama tua be dongan sapunguan ngaka naik kolesterol nak akan tensi nak do akalana asing ahama deke mak unang madike manuk mak unang manuk anon manuk otoy baik kamu panitia ini nang se itu kan mergejeng-gejeng mohon pakatayo noon dang makatai intina alay makatai uram-uram na alay sa una dir unakin adong dodongan nang peholan uram-uram na rapot ngalas rohana amang inang dakuwoto salah informasi yaw hubigi hampir tiap tahun datang pemar Natal tahun nasal pemar Natal kamu 2 tahun nasal pu mar Natal berarti informasion A1 dong ya. Alatong do sian pumuruan ni na marnatalon. Ubigi tiap tahun dah marnatal. Punguan sirait. Buah do tutu. Isido tahe BPH. Ketua BPH isi tahe. Dang ketua BPH do amang. Buah do amang dibere kamu marnatal hamu martau-tahun lam jago do punguanon. Marang si jago-jago do sudi. Ampil merata gabi si jago-jago baru tutu akenang ibere kamu martau-tau kamu marnatal tiap tahun kamu marnatal lam jago do punguanon manang daong manang songo na hudok konakin gabi sudi gabi si jago-jago daong ya manang lam jago ramang komen akaborui lam jago marungutungut akabere nina kahula-hulon itu kan artinya apa bohado tutu pakorhon barita nauli natahataon marhiti-hiti liturgi bohado tutu pakorhon ni barita nauli dia ka edde nata edehoni bohado tutu pakorhon ni barita nauli nata bigi tiap tahun manang 10 hari di bagasa satahun di bulan 12 on ima hobar tua kajamita di perayaan Natal mapakorho do manang daong di tonga-tonga ni pungata sotung do songonan idok ni membawa bibel lakin boruta si Berta bere ni punguanon ya bahwa Natal ini bukan hanya sekedar perayaan. Jangan-jangan kebalikannya bahwa Natal ini hanya sekedar seremonial perayaan saping. Alanya manginang punguan sirait boru bere ibe bere na adong di areng kapanam sekitarnya. Molot diulaho kamu namar Natal setiap tahun hampir komitmen konsisten setiap tahun. Aka berita nauli aka hatani dewatana di hata homunai marhite liturgi nang aka edde nabi narita homuna marhite edde puji-pujiani harusnya itulah yang mendesain harusnya itulah yang mempola harusnya itulah yang menjadi tolak ukur punguanon yang mendesain pardalanan ningolumuna ganum marsada-sada yang mendesain pardalanan ningoluni punguanon. Artinya apa? Natal ini ternyata bukan hanya sekedar perayaan sabing. Molo disuku tu hita pertanyaan klasik, apa sih itu Natal? Tentu kita semua sudah tahu. Natal adalah perayaan keselamatan. Natal adalah perayaan kasih. Didok nakin bahwa Natal bukan hanya tentang perayaan,
tetapi tentang penggenapan janji Allah bagi umat manusia. Iman Natal. Jadi Natal adalah perayaan anugerah, perayaan si lehon-lehon ni debata tu hita ganup na porsea. Bahkan dalam keselamatan, dalam konsep keselamatan yang universal, Natal ini adalah keselamatan bagi seluruh umat manusia. Natal adalah perayaan keselamatan. Natal adalah perayaan kasih Allah. Natal adalah perayaan anugerah. Si lehon-lehon nama cek arga na ni lehon ni debata tu hita ganup jolma manusia. Ini yang selalu kita kumandangkan, ini yang selalu kita gaungkan dalam perayaan-perayaan Natal kita. Jala dibahid doi di debagasan sada konsep liturgi, ima liturgi ragam bahasa. Natar surat di Yohanes 3 ayat 10 nomi. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Inilah yang mau kita rayakan. Kasih itulah yang mau kita rayakan. Si lehon-lehon ni debataido nana yang tapes tahun namang ina. Urian itu hatan na hinaholongan sahab matuhita tema dohok subtema perayaan Natal di Bornginon. Di bahen panitia debata ro laho paluaho kita. Tuhan datang untuk menyelamatkan. Molo didok debata ro paluaho kita dohoro ana masa manginang. Apa yang terjadi rupanya? Kalau dikatakan Allah hadir untuk menyelamatkan, apa yang terjadi? Sarupa doi molo didok sahat pemadam kebakaran di satu tempat untuk menyelamatkan, kan anak adong dona masa. Roh polisi di sini menyelamatkan seseorang korban, ya, rencana pembunuhan, kan na adong dona masa. Molo diduk di bagasan temaon debata rol laho paluo kita do harona masa manginang. Apa yang terjadi? Malang suku-suku dihita rikodo haruha haluoni. Memang molo sodong lah masa dang rikod. Rikodo haruha haluoni. Ate rikodo dihita haluoni. Di punguan toga sirait anak boru manang bere namar pungu di Bornginon, riko do dihita haluani molo rikot buasa. Apa sebenarnya yang terjadi yang manginang? Mengapa dikatakan Allah hadir menyelamatkan? Adorona masa. Yang terjadi adalah ketika Adam dan Hawa ingin merebut kemuliaan Allah. Ketika Adam dan Hawa ingin memutuskan hubungan dengan Allah. Marhite aha. Marhite na dilaosi si Adam do si Hawa patik ni debata. Lalu akibat dari dosa, seperti yang dikatakan Rasul Paulus, bahwa akibat dari dosa ialah maut. Isi sia kita manginang, isi sia kita dihajol maonon, na mampu paluaho dirina sia dosa. Ala keberdosaan ni si Adam do si Hawa, putus mahubungan ni debata dohot hita jolma. Jala tatada jala tahapursiai do adong dosa warisan. Alamar dosa si Adam do si Hawa jolma na perjului parsidoho do hita
gabe berdosa. Itu tahap proses bahwa bayi yang lahir tidak lahir seperti kertas putih, bahwa dosa warisan diwariskan kepada kita. Ternyata berdosa dohita sian hatu tubuta. Kita berdosa dari sejak kita lahir. Molo songoni rikok do dihita haluoni. Manang adong sia kita na mampu paluau dirina sia dosai, dang adong amanginang. Tidak ada yang mampu satu orang pun yang boleh meloloskan dirinya paluau dirina sian jorgong ni dosa. Lalu Tuhan hadir, Allah hadir menyelamatkan kita. Imana parjolo nabui berengota riko do haluoni. Dukoni molo tabereng di bagasan turbukon do na masa di bagasan diri ni si Joseph. Dohot diri ni si Maria. Dikatakan bahwa Maria adalah perempuan yang saleh. Dia masih bertunangan dengan kekasihnya si Joseph. Alai didok di ayat 10 lalu di Matius bidusadai. Pada waktu Maria ibunya bertunangan dengan Yusuf, ternyata ia sudah mengandung. Mabigay boha-bohal masih Joseph bohado tutuon. Kami masih bertunangan, belum menjadi suami istri yang sah. Bohado on di dalam kekacauan, di dalam pergumulan do ibana. Notabene-nya Maria adalah perempuan yang saleh. Dengan pergumulan itu, dengan carut marut dalam pikirannya apa yang dikatakan Yusuf, ia bermaksud menceraikan dengan diam-diam. Ayat 19. Karena Yusuf suaminya seorang yang tulus hati dan tidak mau mencemarkan nama istrinya di muka umum, ia bermaksud menceraikannya dengan diam. Oh, mana terjadi amanginang. Lalu kemudian dengan pergumulan itu, dengan carut marut pikirannya, datanglah firman Tuhan untuk menyelamatkan dia keluar dari pergumulan itu. Dia mai tajahama rahmahita majaha di ayat 20 tolu amanginang. Mari silakan ayat 23. Kita membaca bersama-sama 1-2 ya. Sesungguhnya yang berarti Allah menyertai kita. Dikatakan Allah menyertai kita. Lalu di ayat 20 ketika malaikat Tuhan menguatkan diri Yosef, dikatakan janganlah takut, janganlah engkau takut, hai Yusuf, untuk mengambil Maria sebagai istrimu, sebab anak yang di dalam kandungannya adalah dari Roh Kudus. Tuhan melalui firman-Nya yang disampaikan oleh malaikat Gabriel datang menyelamatkan hati Yusuf yang suram. Amanginang Oma di konteks ni Bibil tei. Ahama nabui berengota manginang di konteks ni perjalanan ni ngoluta. Totu sudido hitahia marukil. Yakid do disi. Itu tahyamang. Say adong bidu aka pergumulata ganuk keluarga, ganuk marsada-sada. Dalam kehidupan kita selalu berjumpa dengan apa yang dinamakannya suka ataupun duka. Kita berjumpa dengan berbagai-bagai pergumulan.
Terkadang belum selesai pergumulan yang satu, muncul pergumulan yang lain. Belum lagi soal anak-anak. Bagaimana orang tua dituntun untuk bijak mendidik anak-anak. Ini juga bagian dari pergumulan. Bagaimana orang tua dapat mendidik anak-anak menurut kehendak Tuhan. Ini juga bagian dari pergumulan. Belum lagi soal ekonomi, soal finansial, soal bisnis. Ini juga bagian dari pergumulan. Jala gudang dope aka pergumulan na ta adopi amang inang. Jala molo tabereng di aka berita-berita di media bagaimana pergumulan saudara-saudara kita yang ada di Sumatera Utara, pergumulan saudara-saudara kita yang ada di Sumatera Barat, pergumulan saudara-saudara kita yang ada di Aceh. Nang aka pergumulan tabi ganuk marsada-sada ra adong do keluarga ta di daerah-daerah na terdampak bencanai. Lalu di situasi ini mengingatkan kita bahwa ternyata kita adalah manusia yang rapuh. Di situasi ini mengingatkan kita bahwa sebenarnya kita adalah manusia yang lemah. Di situasi ini mengingatkan kita siapapun, kecil, besar, kaya, miskin, siapapun kita juga berjumpa dengan berbagai kesulitan, berbagai ancaman, berbagai pergumulan, berbagai tantangan hidup yang kita hadapi sehari-hari. Allah yang menginang sada nama bain las rohata di Bornginon. Satu hal yang membuat kita teguh, yang membuat kita kuat. Tidak nakin nong tajaha di ayat 20 tului, Immanuel, Tuhan Allah beserta kita. Yang membuat kita kuat. Immanuel, Tuhan Allah beserta kita. Ini menunjukkan bagi kita, bagi pemahaman iman kita, bahwa Dia bukanlah Allah yang jauh di atas sana, tetapi Dia adalah Allah yang dekat beserta dengan kita. Mungkin ketika kita menghadapi kesusahan, menghadapi kesulitan, kita merasa Dia adalah Tuhan yang jauh. Tidak. Dia boleh memperhatikan kita. Dia boleh memulihkan hidup kita. Amanginang, sonari dohonot tama, Tuhan sangat dekat. Tuhan sudah dekat dan Tuhan selalu dekat. Tadok majo manginang, marhiti-hiti pungonon, dohonot tama dihapor siotai. Tuhan sangat dekat, Tuhan sudah dekat, dan Tuhan selalu dekat. Sada dua ya. Tuhan sangat dekat, Tuhan sudah dekat, dan Tuhan selalu dekat. Umma berita Natal di Hitamanginang. Berita gembira karena juru selamat sang Raja Damai, Allah beserta kita sudah lahir. Dan inilah bagian dari sukacita kita, bahwa Dia bukan hanya lahir di kota kecil di Bethlehem, di kandang domba, tetapi ketika kita menerima Dia, tajakon ibana, seorang maibana di ngoluta, seorang maibana di pardalanan ni pungwanon, siganu pari, siganu tiki, ala ibana debata na jonok di hita. Amanginang, karena Immanuel na parjolo, jauhkanlah rasa takut. Immanuel, jauhkanlah rasa khawatir. Yang kedua, karena Immanuel, inilah yang merajut kebersamaan pungwanon, merajut kesetiaan, menumbuhkan rasa setia kawan di tengah-tengah punguan toga sirait anak boru bere dohot ibe bere. Napatuluhon Immanuel, Allah peduli, maka kita juga dituntut untuk peduli. Immanuel, mari kita lakukan gerakan buka hati, terima Yesus lahir di hatimu. Immanuel, Allah beserta kita, Allah baik dengan kita. Untuk itu punguan ini boleh menjadi alat di tangan Tuhan untuk memancarkan kebaikan itu. Didok disada ede gabe parasi roha mahamu,
Sudi aka na porsiai. Ay nang malua do todimu sian asini rohani Tuhani. Amang inang punguan toga sirait anak boru do ibebere namar pesta Natal di Bornginon. Taingok mak jonok do Tuhani dihita. Jonok do Tuhani di ngolumuna. Jonok do punguani di punguan toga siraiton. Molo tajakon ibana sorang di ngoluta. Molo tajakon ibana tubuh di tonga-tonga ni punguanon. Laho pauliulihon, laho kita sianaka bergumulan, sianaka paruki lumobi sia dosa dohot hamatiani. Amang inang tajakon mabana. Alas marohata laho marpesta Natal makatahon hanya dikata pasti ada puji-pujian. Amin. Mau lihat madihole Tuhan debata kami debata napaluaho kami mau lihat madihole Tuhan hodo debata na setoktong pauliulihon ngulu nami mga lehon haipason, mga lehon hagugoon. Boy hami marpungu di bagas jorom na badiaon. Mamestahon, ari hatu tubuh ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Mau lihat oleh Tuhan, hodo debatan na pature-turehon ngulu nami. Napature-turehon punguanon di bagasan sadadita di bagasan pengkoloran lima nama mestahon perayaan Natal dia pala Bornginon punguan toga sirait boru bere ibebere na adong di luat areng kapanam na humaliang na. Ala nili Tuhan mau lihat madiho di asi do holong mi na mga rahut na sida ganuk boy marpesta dia pala Bornginon. Ala nili Tuhan ajari mana sida laho makanguluhon asi do holong ni rohami mangulahon holong mi di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluna sida ganup marsada-sada ganup keluarga nang di punganon. Mau lihat model Tuhan debata naburju doho debata para si roha doho napaluaho kami sianaka parukilon sianaka totangan ni ngulu sianaka hamaolon songon na niadupan ni si Joseph nasursar pikiran na alani namasay alay di parguguyho di pahotodo haporsyon na marhite hatam hodo debata na Immanuel ima panidangyon nami ima haporsyon nami di parpungon nami di partikianon di ganum aka hamaolon na huado pihami di ganum aka sitaonon di ganum aka parukilon dang mabiar bihami le Tuhan ala hodo dongan nami hodo debatan na donok dihami ala nile Tuhan ajari mahami laho makanguluhon hatam di ngulu nami marsada-sada jala ajari mahami le Tuhan laho patubuhon roha holong patubuhon roha kepedulian roha para sini rohaon dia kaperdalanan ni punguan toga sirayeton
Sida karena marhula-hula boru. Samole Tuhan napa hoton na sida di bagasan kolong mi. Tuhan rebata amanami. Ramoti ma perayaan Natalon di aka hatami nanain ni hatahon na sida nang di aka ede puji-pujian na sida pe gawe hasangapon hamuliaw ma di guarmu taruli las roha hami saluhutna namarpungu di bagas joromon asima rohamale Tuhan sahak di tanganmu mahami urajumi hami pardusa duhami urasi mahami sianaka dosa pangolosyon nami alani Tuhan Yesus Kristus se sama dosa nami saut ma lomoni roham amin. Mulai tema di hatani Tuhan nong dipasahat amang pandita nami amang padita Roni siagian anggiat marparbue tuganuk parngolota. Roma hita akan aporsea tasomba marajata tapuji matuhata marite ede nomor 56 ayat sada rodi 2. Kepada anak-anak kami semua yang mempunyai liturgi dan sudah bisa disampaikan pada malam hari ini liturginya, kami mohon untuk maju semua ke depan, ya. Anak-anak kami, iya. Mari kita dengarkan liturgi dari anak-anak kita sekolah minggu. Pada mulanya Allah cintanya langit dan bumi, amin. Kejadian 3 ayat 6a, perempuan itu melihat bahwa buah pohon itu baik untuk dimakan dan sedap kelihatannya, lagi pula pohon itu menarik hati karena memberi pengertian, amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi, amin. 1 Tesalonika 5 ayat 17, tetaplah berdoa. Kejadian 2 ayat 5, belum ada semua apapun di bumi, belum timbul tumbuh-tumbuhan apapun di padang, sebab Allah baru menurunkan hujan, maka belum ada yang mengusahakan tanah itu. Maka Tuhan mengusir mereka dari Taman Eden supaya mereka tidak memakan buah pohon kehidupan. Tuhan itu bercahaya dalam kegelapan, dan kegelapan itu tidak akan menguasainya. Darah Kristus menyucikan dan membenarkan kita.
Sabab pote ala lumpatat keu gaseh ke manusia alam nyan yang kewe gop nyan gebri anwe gop nyan yang tunggai mangat tiap-tiap orang yang meu iman ubak gop nyan hana binasa temu mertem udep sejati dan keu kai amin. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi, amin. Mazmur 19 ayat 2. Langit menciptakan kemuliaan Allah dan cakrawala memberitakan pekerjaan tangannya. Matius 2 ayat 7. Lalu dengan diam-diam Herodes memanggil orang-orang Majus itu dan dengan bertanya kepada mereka, kapan bintang itu tampak? Amin. Angkatlah kepalamu, hai pintu-pintu, dan terangkatlah kepalamu, hai pintu yang beradab-adab, supaya masuk Raja Kemuliaan. Yesus akan datang kembali untuk menjemput kita. Terima kasih kepada anak-anak kami sekolah minggu. Tauduti acara ta baritahon ma barita na uli tu sude inganan. Ta puji matuhata marite edeta nomor 557 ayat sada baritahon di dulu. Siap-siap ma paliturgi sian wek beringin indah. Tung halongangan bolon do pambaheni di bata, jalan aso hadu doan do nang hapistaranna, titopa de bata do tano dohot sude isina, holan marhite-hite hatana sambing, atong tabegema panopau di debata di aka naung adongi, tabegema liturgi na parjolo sian wek beringin indah. Di bagasa nonomari di topa debata nasana adong, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Masai uli jala sikop do saluhutna di topa debata, marhite hatanai gabe menjadi masaluhutna. Di hari parjolo di topa debata manatiur, dungi di goari debata manatiuri arian. Jala di bahen di batama parsirangan ni natiur sian naholom, guarni naholom mi borngin. Di hari paduahon di topa de batama hajang-hajang di parsitongaan ni aka aek, bahen parsirangan ni aek tu aek, dungi di guari de batama hajang-hajangi langit. Di hari patuluhon di topa de batama tano asatarida ma mahayam jala mar pungungan
niakaek di goari laut. Jadi di patubun tano ima dudut dot suat-suana barparbue tudos tu masamana. Di hari papaton di topa debatama panodak kajak-kajang ni langit bayan persirangan ni harian sian borngin jalan agawe tanda pabuat titik ni padan dohot aka ari dohot aka taon asa disondangi tanoon. Di hari palimahon di topa debatama aka deke dohot nasana marhosa aka nama jirir di bagasan aek rodi nasapidong namar tonga-tonga langit namar sibuan masamna. Di hari ponopon di topa debatama jolma tumiru rupana tudos tu pangalahona bawa dohot boru-boru nasida di topa asa dirajai sadok tanoon. Dungi di ida debata masudena tinom panai nunga dengan situtu. Nungason dengan situtu di ida debata sude akan natino panai maradian maibana di hari papituhoni sianasa ulaona. Dungi di pasu-pasu di batama arei paradianan ijala di parpadiai songonima perjereni langit do tano do nasa isina baboa di batado pergugu nasu hatu dosan naung adong dimulani mulanai. Amin. Nungaro tutu mesiesi mamboan dame las marohata tapuji matuhata marite ede nomor 605 ayat 3 dohat ayat 4 las maroham bersiap-siap ma liturgi wek kutilang sakti. Gijang ni rohaido marhabang sa sibolisi lau mangelaela jolmai asalam tutakang na jala mangalau si hata ni debata ragam do cara dibahen sibolisi pada buhon jolmai tu dosa gabe makorhon uhum ni debata nama atong tabegema liturgi sianwe kutulang sakti. Masai sonang jala denggado inganan ni jolmai na perjolo i di bahen debata di porla Eden. Jaladang adong nahurang sikop do sude di parade debata di jolma natino panai. Nueng tabege mamula ni dosa dohot pangonai natu jolma nat parjoloi. Didok di buku de bibel tai udok ulok ido na paoto-oto dungi dibuat jala di pangan si Hawa perbueni hawi laos di lehon tu si Adam. Ia perbueni hawi ima perbueni hau na di persitongan ni porlahi na soboi jamaun manang panganon.
Didok di bataido, unang pakamu siani jala unang jamamu, asa unang matehamu. Alai tung masay bisu do si bolisi, mangela-ela jolmai asa manudati debata, disuhanhon si bolisi maroha diri tu jolmai gabe pia matana marnida, laos dipangan gabe merdo sama jolmai. Alai anggo nuang dang adong be songon ulo parbueni au songon dinata surati. Alai panginonan ni dosai do di hajol maon sahatu tingkion na mambahen uhuman ni debata. Ia gombaran ni parbue ni au na di porlak edeni noaing. Ima hisap-hisap manang hinga giot ni pardagingon nasai totong mangalau si hata haturan dohot patik ni debata nang aturan dohot peraturan huriai pe. Alai tadabdo parulaon ni daging ima paramaimanon hahodaron pargado buson hasi pelebeguon hadatuon parmusuon parbadaan pangiburuon lesem teal rimas do ungut-ungut. Alani dang naso tarbahen muse manguhum hita ala parulauta. Alai denggan mata oloi hatani debata jala aturan dohot peraturan ni huriat tabe. Amen. Kirgirma tutu parendeta tapuji madebata marhite ende sian nomor 40 ayat sada dohot opat siap-siap ma liturgi anak kami ragam profesi. Akibat dosa, hati manusia selalu dikuasai. Manusia bersifat egois, menyombongkan diri sendiri, dan selalu mengutamakan keistimewaan dirinya. Marilah kita mendengarkan liturgi ragam profesi dari anak-anak punguan si Arpa. Saya seorang petani. Saya memang bekerja dari pagi hingga sore. Tidak mengenal lelah dengan mencakul mengolah lahan. Tanpa saya, mana mungkin kalian semua bisa makan nasi dan sayur-sayuran. Jadi,
akulah yang paling dibutuhkan di dunia ini. Petani, akulah yang paling dibutuhkan. Sebab kalau aku tidak makanan yang kamu makan tidak ada rasanya. Jadi akulah yang paling benar. Sayur, hei kamu petani dan nelayan, dan terlalu menyombongkan diri. Tentu saja saya yang paling benar. Jika saya tidak berdagang, mana mungkin kalian bisa makan nasi, sayur, dan ikan. Saya yang paling benar. Hei pedagang, sayalah yang paling benar. Jika saya tidak ada, pasti kalian semua akan buta huruf. Saya yang akan memberikan pengetahuan pada kalian semua. Jadi, saya dong yang paling benar. Situ merasa oke. Saya yang paling dibutuhkan di dunia ini. Untuk apa kalian hidup kalau kalian tidak sehat? Sayalah yang mengobati kalian semua. Berkat saya, kalian menjadi sehat. Hai guys, welcome to my video. Jadi guys, hari ini kita lagi Natalan nih guys. Oh iya guys, kalian tau gak sih, ada yang bilang kalau diri itu paling dibutuhkan. Padahal kan, tanpa video-video aku, kalian semua pasti akan merasa hampa. Akulah yang membuat kalian bahagia dan tertawa. Jadi, konten kreatorlah yang paling berguna. Halo, mengapa sih kalian meributkan siapa yang paling dibutuhkan dan siapa yang paling hebat? Bukankah sudah jelas, akulah yang paling dibutuhkan. Jika tidak ada aku di televisi, maka hidup kalian akan sunyi. Akulah sang artis yang akan menemani kalian semua. Kalian semua yang sombong dulu ya. Saya yang paling hebat. Saya paling hebat dan dibutuhkan. Tanpa saya, orang akan memberantas kejahatan. Sehingga pencuri takut kepada saya. Tanpa saya, negara tidak akan aman. Maka dari itu, saya yang paling berjasa. Biar kalian tahu, aku dipilih oleh orang banyak. Jadi aku yang paling dibutuhkan. Aku adalah pemimpin tertinggi di negara ini. Kalau tidak aku, tidak ada yang memimpin jalan pemerintahan ini. Jadi aku yang paling hebat dan dibutuhkan. Saudara-saudara yang terkasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, mari sejenak kita renungkan mengapa kita ada di dunia ini. Kalaupun kita memiliki ragam profesi yang berbeda, itu semua berkat dari Tuhan. Ingatlah saudaraku bahwa kita adalah ciptaan Tuhan yang paling tinggi. Tuhan memberikan ragam profesi dalam kehidupan kita hanyalah untuk kemuliaan-Nya. Karena itu, hendaklah kita merendahkan diri di hadapan-Nya agar kita ditinggikan Tuhan seperti yang tertulis dalam firman Tuhan Yakobus 4 ayat 10. Rendahkanlah dirimu di hadapan-Nya, maka Dia akan meninggikanmu. Dan dalam Amsal 3 ayat 5-7, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Kiranya damai sejahtera memberkati kita semua. Amin.
Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu, sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu, sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu, sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia mau melayanimu. Ku tetap setia untuk melayanimu. Sonari sahab matiki, kepada tamu undangan kami, nahu hormati hami, punguan Estomihi HKBP Raja Wali untuk membawakan lagu pujiannya. Kami persilakan Amang Inang.
Mulai hati amang-amang, amang dan inang, pemujian yang sungguh luar biasa. Mulai hati mandi Tuhan, terpujilah nama Tuhan. Sonari sahak mahita, tuli turgi napatuluhon, sian wek cipta karya. Dang di pasombu debata jolmai di bagasan dosana, alani di suarahon debata asamuba majolmai. Hamu baon ni rohaido di pangido debata asa mangolu jolmai jala manjalo haluaon nasian Tuhani. Tabegema hata ni debata na mangihuton sian wek cipta karya. Manang ise na mamurso aka hajahaton na dang dagamon mardohar. Alay manang ise na manaputi laos ditadikon atong dapotan asili rohado. Mertua majolma na toktong marhabiaran, alai manangise na manakangi rohana, madabu tu bagasan jeado. Oddo barita, nahubege hamis yan ibana, gabe binarita hot tuhamu, panodang do debata, dangadong di bagasan ibana, manang aha na holom. Molo tadok nang saor hita tu ibana huhut taulahon na holom pargabus do hita dang siula hastongan hita alai molo taparangeon hatiuron songon ibana na dibagasan natiur saor do hita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak naido kita sian nasa dosa. Molo tado naso adong dosanta tapau toto do dirinta jalandang di bagasan hita hasintongan ni. Molo tatopoti akadosata haposad do ibana jala bonar manesa dosata jala payason hita sian nasa hageduhon. Molotadok na somardo sahita, pargabus do ibana tabahen, jaladang di bagasan hita anggohatana. Atong pauba jala paulak hamu marohamuna, asa tarsesa dosamuna, asa anggiat roh aka ari hahilasan sian adopan ni Tuhani, jala asa disuruh Tuhamu Yesus Kristus, songon naung tinahinai hian. Songon sitang na mangulu au nina jahoba tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak perjahati so ikon mida hamu mulak ni perjahati tumadikon dalan nain nian asa mangulu ibana atong saya mulak mahamu tumadikon dalan muna akan najahati amen. Bigima pujian sian anak kota Yosepin Felicia Alexandria Siagian. Berlabuh dalam hangatnya kasih-Mu, sejuta rasa di jiwa, rindukan hadir-Mu Bapa, izinkan ku untuk menyembah nama
apa yang ku punya, tiada yang lebih berharga, hanya pribadimu Bapa. Biarkanlah ku untuk menyembah, hatiku milikmu seutuhnya. Kau mengenal hatiku, hampa batinku, tanpa hadirmu bawa daku mengalir, berlabuh dalam hangatnya kasih-Mu. Sejuta rasa di jiwa, rindukan hadir-Mu Bapa. Izinkan ku untuk menyembah dengan apa yang ku punya, tiada yang lebih berharga, hanya pribadi-Mu Bapa. Biarkanlah ku untuk menyembah, hatiku milik-Mu seutuhnya. Sejuta rasa di jiwa, rindukan peluk-Mu Bapa. Izinkan ku untuk menyembah dengan apa yang ku punya, tiada yang lebih berharga, hanya pribadi-Mu Bapa. Biarkanlah ku untuk menyembah, hatiku milik-Mu seutuhnya. Biarkanlah ku untuk menyembah, hatiku milik-Mu seutuhnya. Dung madabu jolmai tu bagasan dosa, holan hamatean nama jambarna, aisona tarbahin jolmai, molosian dirina dolau manesa dosana sendiri. Alani di dok Tuha tu jolma, asaro tu debata manjalo hasesaan ni dosana. Tapa ihut-ihut ma hatani Tuhani, sian wek melur. Ia dong di pauduk bangsokku nasa targoar tu guarhu grohana, jala martangiang nasida, jala dilului bohiku, jala mulak nasida sian dalan nasida akan arwai, aupe tangi honoku do sian banua gijang, jala marpamuati rohaku di dosa nasidai, jala pamalumoku ma isini tanona. Au tutu, au sabdiri manalesai akka pangalusonmi, alaniau jaladang be hupango ingot akka dosam. Martua ma manang ise naong sinesaan pangalosina, nong hinukupan dosana. Martua ma jolma ay sodi jujur Jahoba tu ibana hajahaton, jaladang marpangalesem tondina di bagasan. Alai anggoho Tuhan debata nami, hodo napuna asi ni roha, dohot aka pamuation, ainu nga maguturi hami dopako. Ale Tuhan saya tangihon ma, ale Tuhan saya marpa muati maroham, ale Tuhan saya para teatehon mai, jala patupa, una pangernger ala ni dirim, ale debataku, ale naung tagoar-goarmu di atas ni hutam dohot bangsom. Dungi saya romohamu,
asa mardabu-dabu hita nina Jehovah. Tung suras rara dosamuna songon abid bunga dabdab, botar do bahyonoku songon ita. Nang perara songon abid hasumba, gabe sogon hapas do muse. Molo ringga sa mutuma higyon dohot mangyuton, say panganomu ma do hinang denggan ni gogo ni tanoi. Idama bangsona so tindandam hian ikon jawonmu do jala bangsona so tuman dahoro manho piho alani Jehovah de batam do alani nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di baen. Say lului hamu ma Jehovah bisan tarbaen dope Jepang ibana. Jauh hamu ma ibana bisan jono dope ibana. Sai ditadik kon hala parjahatima dalanna jala jolma pergeduki akasakapna sai mulak ma ibana tu Jehovah asa marpangulaki rohana mida ibana doho tu debatata ai buas do rohana manelesai amen. Tapi gema pokal grup sian ibu-ibu si Harpan.
Takasdo di boto debata dang tarbahen jolmai paluahon dirina alani ikon debatado patupahon haluaoni alanido di baga-bagahon debatama haluaon ni jolma marhite-hite haroroni si paluai tapai hut-hut ma liturgi sianwek Garuda Sakti. Edehan hamuma di Jehovah edenai baru sada. Ainung nga di papayan ibana akka halongangan. Nunga ditupai siamun nai dohot tangan na nabadiai ibana. Nunga di papoto Jehovah itu onnai. Nunga di papatar ibana hati koran nai diadopan ni akka perbegu. Ainung nga takasu pawato pasakap akan upasakapi taringo Tuhamu ninna Jehovah. Saka pasonangan do tahe dada Tuhan magawan. Asahu mga leo Tuhamu ujuna nihanguluan muna. Dipadiriho do podomanmu di atas dolot natibo, jalan nahinsat, nunga pola manai hotusi memotongi pelean si potongon. Idama, naposoki nahutogu, nahupiliti hasudungan ni rohaku, nunga wapeo to dikuti bana, teresonon nama tua ka bangso parbegim. Dang ololoja ibana manang mandate, paimadi pahot di tanon, jala aka pulo-pulo makalunghon patina. Songonon dohatani debata Jehovah sito palangit, dohot na paherbakosa na pajarar tanoon, rodiaka suan-suananna, na mangalehon hosa tu bangso, na maringan di atas na dohot tondi tu akan namardalani disi. Au do Jehovah ima goarhu, jaladang lehonaku hasangapak putu na asing, manang hamulya kutu aka gana-ganaan. Uju bajar dope Israel, holong rohaku midaibana, jalasian Misir, do hujo wanaki. Apuli hamu bangsoki, ninna di batamuna, suara nina jauh-jauh di halonganan, pauli hamu dalan ni Jehovah, patigor hamu di andaran dalan balobung ni debatatta. Jadi patarma hamuliaon ni Jehovah, jala sange nasa sibuk marnidasa, ay pamangan ni Jehovah do mandok. Amen. Tarbege do tutu suruh-suruan marende tung masayuli. Tasambuk maedete sian nomor bukuende nomor 615 ayat sada. Siap-siap maliturgi sian wek perundam. Lam dipadutuluhon debatado tujol mai holong dohot asini rohana di parbaga do haroron si palua lau paluahon hita jolma tabegema barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus
marhite liturgi sian wek perumdam. Pamilangon parjolomai uju digonggomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuk tu bonani pinasana. Borhat ma nang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret, nakok tuluat Judea tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Ala sian poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohor si Maria, oroanai naung gabe-gabeane. Hasit nai tutu natinaoni si Josepi tarlumu bima si Maria naung gabe-gabean. Ala ikon oloan nasidama parentani kaisari, ay laos disido sakap hatuaon ni debata. Di perdalananna tu Bethlehem, di sido masa hatu tubuh ni Yesus si paluai, tubuh di bara ni pinahan. Sasitong na masay maordoi siat tu pikiran jala endang terjalo ni roha. Hape lau songonido di bahen debata dalan na lau pausauton baga-bagana. Ay indada pikiraku pikiranmu nai jala indada dalam muna dalaku. Ninna debata Jehovah. Ay sangonondo tibo ni akka langit siyan tanaon. Sangonido tumibo akka dalakku siyan dalan muna. Jala akka pikiranku siyan pikiran munai. Ima tutu asa unang manigor maralo turohatta. Molorope parukilon manang pangujuna tuhita. Asa unang ganggu hita disi atik doi do dalan ni debata lao pahothon hapor siauta dohot mangalehon pasu-pasu nagodang tuhita. Atong marobol-olop mahita ala halaon na binonay marhite ng tubuh di Bethlehem. Tajakon mahata ni sursuruani na mandok hasangapon ma di debata na di gijang dame maditanoon di aka jolma halomuani. Amen. Amang Dainang kami persilakan untuk bangkit berdiri. Nunga seorang be si paluai melalui edeta sian nomor 54 ta endehon ma sonang ni bornginai. Oh
kembali. Nunga digohi debata baga-bagana, nunga tubuh raja si paluai, dang marpasohotan huaso hamulyaonna, alani tapuji maha mulyaon ni debata, naung sahat tu portibion, tatangihon maha tani Tuhan, marhite liturgi sianwek kualu tarai. Puji ma Jehovah, hamu ale akka parbegu sudena, puji ma ibana, hamu ale akka bangso sudena. Aitung nagudangdo asini rohana tuhita, jalur di saling-liling nado habonaran ni Jehovah, haleluya. Madok mauliate mahamu tu Jehovah, ay perdengkan basai do ibana, ay ro do saliling na do asini rohana, donon na do tu Israel matongon, ay ro di saliling na do asini rohana. Amin. Ende puji-pujian sian si Daud, patimbulokku maho ale dewataku, ho ale raja, jala pujokku maguarmu, ro di saleleng-lelengna. Gano parido pujokku ho, jala pasangan pokku guarmu, ro di saleleng-lelengna. Sai papikir-pikir kudo hinauli ni hamuliam muna sangapi, dohot akka barita ni halongangan akka nabinahinmu, jala iko pabawa-bawa kudo hagogoon ni halongangan akka nabinahinmi, jala pajojorok kudo akka hati bulonmu. Ingkondoras do pararatan parningotan ni denggan, ibasam nagodangi, jala marolop-olop nasida, mida hati goranmi. Haleluya, endehon hamu madi Jehovah sada ende naim baru. Puji-pujianna di bagasan luhutan ni aka na niasian. Marlas ni roha ma Israel mida si topa ibana. Marolop-olop ma aka anak ni Sion mida raja nasidai. Marolop-olop masogot aka naniasian di bagasan hamuliaon. Mariaya ma nasida di atas podoman nasidai. Aka ende hatimbulon ni debatado di bagasan aru-aru nasida, jala podang si dua babado di tangan nasida. Lao patupao patubolon tu aka parbegu, aka pamisang tu aka bangso, lao tariho aka raja nasida dohot rate, jala aka nasangap sian nasida dohot aka bostang bosi, asa pasangapon tu nasida uhum tarsurati. Hamuliaun mai di sude akanan yasianna. Haleluya. Amin. Nunga tubuh tutu si paluai, halalas ni roha godang ma dihita, tajakon ma melalui edeta nomor 62, halalas ni roha godang. Liturgi berikutnya sianwe karya indah. Nungaro Kristus tu pertibion mamboan haluaon dihita jolma. Jala marhite ha perseon ma hita majaloi asaloas ha tahangoluhon.
Torang do dihatahon di bibelta ima hapapatar ni haluau ni dohot pakorhonna di ngoluta. Atong nai maunang holan di pananginangi hita dihita di debat dihata ni debata. Alai ikon do taauhon jala tahangoluhoni digano partikian na taadopi. Alani i tabegema liturgi sianwe karya indah. Nuaeng pe satangihon hamuma aturan dohot uhum akana hopodahot tuhamu sibahenom muna asangolu hamu jalan masuk hamu tutanoni citeanom munai nani lehon ni Jahoba batani pumunai tuhamu. Atong radoti jalaulaun hamuma akai aido gawe habis taram muna dohot hapatasom muna diadopan ni akka bangso iadung di bege nasida saluhut akka aturanon gawe dohon nasida ma bangso na bistar sahali jalan apatas marroha do bangso na boloni. Dunging di paluhut si Musa ma sagdok halak Israel ninama madok nasida tangihon ma ale Israel aturan dohot uhum akka si paboku tu pinggol muna sadarion guruhon jala para teon hamuma akai lau patupahon marparange mahamo di bagasan saluhut dalan nau tonahon ni Jahoba debatamonai tu hamo asa mangolo hamo jala marasonangan hamo jala leleng hamu mangolu di tano sitianon munai. Asa marhabi Arab ko tu Jahoba debatam jala diradoti ho saluhut aturanna do tonana aka nau hutana ho tuho songoni ho nang anakmu nang paupum saleleng ho mangolu asa tung hupagijang umurmu. Tangon hamu ma aka Jahoba debatatai Jahoba sesada do jala ikon haolonganmu Jahoba debatam sian naso roham do sian nasa hati-hatem do sian naso gogom. Jala ikon gogoommu mengajarhon akai tu aka anakmu. Jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum. Manang merdalani ho di perdalanan. Manang lahomodo peho nang dunghehe muse. Jala ikon rautammu akai bahin partidandahan di atas tanganmu jala bahin parningotan ni haolongan ni matam. Jala di dokma molo burju ditanyolko suara ni Jahoba de Batam jala di ulauko natigon di rohana jala di ponggolho akka patikna jala di radatiho sude akka uhumna dang pamasoku tuhon manggo sade sahit anggo nahu pamasat tu Misir ayau do Jahoba pananodem. Alai anggo asi ni rohani Jahoba sian saliling lilingna do rodi saliling lilingna diakka nama kebiari ibana jala hati goranna marnini marnono amin. Bari tahun di dolok nang disude inganan tapuji matuata marite buku ede nomor 537 ayat sada sia-sia maliturgi panitia dan BPH. Yesus
Parbuehon ma haporseaon dohot pamujian mi tu debata di bagasan ngolum marhite-hite parange natama daulat burcu mangula jala marsi haholongan tabegi ma liturgisian panitia dan BPH. Bidok Yesus si palua ido, ahu do pitui, palua do ganup na bongot sian ahu, na laho bongot jala laho ruar ma ibana, dapotonan na japalan asa adong hangoluan dinasida. Nunga taboto jala nunga diukap pitui tuhita, alai macai deu doi sian portibion. Sian rohani hita naso tumadda ibana. Hita pe soratan jalaloja di gosa-gosa portibion di padalanata lahu majupangi pitui atong wahana ma Didok mamuse Roma hamu tuahu hamu akan aloja jalan nasorat asahu pasonang hamu. Ahu do panondang ni Portibion nasotupa mardalan di naholom na mangyuton au. Haporsiay ma natutudo ibana pangapul na sumurung doho padaw ni nabolod di aka na marsak doho na marsahit dileho do to hita aik doho roti hanguluan asadada bimawas dohot male ak na matos yani. Dungi di papoha dohita tu Portibion lao mengarahon akan domata ay do au do pemilik tamu jala diri hamu asalao hamu marparbui jala asamian parbui munai. Dungo jala hobas mahita mangulahon tonani pasuruan nai hobas ma gotingmu jala pagalak ma palito ni gotingmu. Betahamu dongan lau mangula di porlak ni Tuhani asa dapotan natama hita parange homa natama jala paroha daulat mahita asa marsiha holongan sama hita songon Kristusi maka holongi hita. Amin. Hasangapon matutudi debata dame madi hita jolma marede mahita siap buku ede nomor 62 ayat 5 halalas ni roha godang siap-siap ma liturgi penasehat. Sai songgo piroti asa dohot au malo mahu jibuani asa kapuni bebata los dame badijo Nungaro jalan nunga marsaur ibana dihita naung dirohata ahado pakorhona molosai burju hita mangihuton ibana dohot mangulahon lomoni rohana takasma tapaihut itu liturgion. Martua mana pogostodi
ai dinasida do harajaon Banua Gijang. Burjuma ibana mangulahon lomoni rohani debata asa di pamora ibana. Martua ma namarsa roha ai siapulo do nasida. Martua mana labok roha ai tianon nasida do tanoon halabohod do paubuson rimas jala hahilas sonon na hinadiak ni hadameon. Martua ma namawas malemi da hati goran ai si pabusuro do nasida jala onna ma jala dayonna mana dengan bahasa ni Jehovah. Martua mana asiroha ai siasian donasida. Martua mana parroha nalas enayas ai idaun nasida do debata. Tatingkaton ma marngolu marsiurupan mardiakoni sosial asa dipabosur debata hita marhite-hite asini rohana nagodangi. Martua ma si bahedame ai guarod do nasida anak ni debata. Molodung anak ni debata nasida marhuaso manasida disude hamoraon dot hamuliau ni debata. Taradoti ma hadamayon di luata di huria nang di tonga-tonga ni bagas tabe ai ido di halomoho debata. Martua ma na pinaburuk-buruk ni halak alani hati goran ai dinasida do harajaon Banua Gijang las marohamuna jala marulop-olop ai godang do upamuna di Banua Gijangi ai songoni do di paburuk-buruk akan panunirirang na jumolo sian hamu. Martua mahamu molo marhapat tunon hamu tusa sude haholongi ma akadongan habiari ma debata jala pasanggap ma akaraja. Martua ma akkana mamio akkana pugos akkana martihas napakpangon dohod na mapitung asalehonom muna mangan ai balason ni debatama dihamu rap mangan di harajaon nai. Laos di dogma tu au suraton ma martua doa kana cinou tu panganon ucuan ni biru-birui ai teanon nina monang ima saluhutna didok ibana manghatan indanghon on olona Roma maau tibu amin. Romaho ale Tuhan Yesus saya didongani asini rohani Tuhan Yesus ma angkana badia atong paserep ma roham jala parbadiai lao mangjaun hatani dibata dohot manglawon hadi didok do martua ma akan natu mangihon hatani debata jala na upayot sa amen. Hulehon di ibana sudena diawon olo sudena diawon marende mahita sian nomor buku ede nomor 53 ayat 2 dohot onom di Bethlehem do tubuh.
martang yang mahita. Debat Jehovah na puji kami marhiti anak Tuhan Yesus Kristus ali Tuhan. Mulate selu na rohanami di hora Tuhan di padonganim di hami sadarion. Di luas sodo pihai marhai pasot Tuhan. Sudeni ali Tuhan alindingkan di pasamdo pakelok kami seluhuna. Nang soni pele Tuhan, nang takas di botoh ali Tuhan diari sadari parpungan namion. Di bornginon ima Tuhan. Napatupahon Natal do hami seluhuna. Punguan sirait areng kapanam do bere narong di sektor areng kapanam. Molate seluhuna di padonganim di hamil Tuhan. Di setau bulunon na pagkalakap kami Tuhan pangarmotonmu. Di pardagingon nang di partudyon nami ali Tuhan. Nang patuham nang hatam kanang hotol has di tonga-tonga nami. Nang di patarya sa kami marhiti di puji-pujian nami. Nang suni mabulas ni rohami tong di tonga-tonga ni ngulo nami si ganupari. Nang hatam pituan nang marsaur di tonga-tonga nami. Nang utahaw kami na di pasahat na pason. Marhiti ali Tuhan, bayam ma Tuhan, gabi buhal nami di parngulan nami. Asaboy ulah kami doho dengan ali Tuhan. Mulati Tuhan, di pasator nami di Tuhan. Di saluhut na, di tonga-tonga ni pungan nami. Secahura khusus ali Tuhan, penasihat nami. Di BPH nami, nang soni dia karuas pala Tuhan. Na satu bulan Tuhan marukil dohami ali Tuhan. Sudi ali Tuhan di pasaw todo lomam di rohanami nang disudi pabahanan nami dia ka pengurus nami ali Tuhan nang soni pali Tuhan ditonga ni punganon rodo udangan nami sia tonga-tonga ni huriam marhite kor estomihi na mga dihon uji puji-pujian di tonga-tonga nami ali Tuhan sebab ma Tuhan gabi paso-paso di hami gabi taw hasangapong nang diguar mo ali Tuhan nang soni pali Tuhan satu kinari nang marujung maulon namion alay holong minang marujung sa kami ali Tuhan. Nang soni pe ali Tuhan, di na mardurung sirang pehami sa tonga ni bagason. Tong ma, tugom mo hami, patarom mo hami, ibagarlas ni roha. Asaboy ali Tuhan, buhay sa tami ito bagas kanup nami sa luho na, di bagasan las ni roha. Atong dosa do pangalason namin ali Tuhan. Ujolo, saya sama kadosa nami, asa tama hami majalo paso-paso siya ko. Atong jalan matuhan tangyang namion, na upasatay marhiti anak mo Tuhan Yesus Kristus si hokop jala si puluh hami mula ti mariho. Amen. Naing si pula tama acara Natal ta pa di Bornginon sambil papunghon pelean edeta siya nomor 40 sia ayak sada rodi udutna sairoma tubara. Sairoma tubara rodi Betlehemo amul na porsi ato pasuso manidahala sandiro Sada. Saloma tu barani
tatangya koma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan do nasa ulibasa na mauliutus upasaat hami masya na nilihom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho parasya kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutada hami gudang ni siloliam mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mahita mangidohon di tangiang ale amanami na di Banua Gijang sesa malomo ni roham di Banua Tongon song na di Banua Gijang lehon mato hami sadarion hangoluan siapa are sesama dosa nami songon panesana di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unang hami togihon tokon juna palua mahami sian pangaku ay horona pun harajaon dohot hagogoon rodi asangapon saliling-liling asini rohani Tuhan Yesus Kristus holong ni rohani debata ama dok parsaoran ni todi parbadiang nama masu-masu hamu saluhutna Shalom. Selamat Advent Madihita. Selamat menyambut hari Natal.